Вот, закрепляем здесь, в этом месте. Ну, нынче он вырвало самое этот. Тут затор получился большой, это всё тянет, река тянет, и вот самое этот, туда самое этот, вырвало даже вот самое. Гуляево гуртэ пырон выжез туэ тудву быдтӥз. Сое кылем арын гурт калык ас киосыныз лэсьтӥз вал. Писпу погыръяса, тракторен коръёсты кыскаса, вандылыса. Табере выжзы но ӧвӧл, соин ӵош ӟеч улонзы но быриз. У меня внучки две, двойняшки. Вот по этому мосту мы вот недавно вызывали скорую, скорая пришла прямо к мосту, а тут уже переходили по воде, да как, да в болотных сапогах с детьми. Это тоже страшно. Ну, невозможно так. Просто детей жалко. Мы по 10 буханок на двор берём, вот, чтобы на неделю, допустим, жить. Куча продуктов на полдеревни везут продуктов. И вот на этой лодке вот мы перевозим. Сиён-юон гурт калык быдэс арнялы басьтэ. Матысь лавка Водӟи Монья гуртын сизьым иськем ортчоно урод сюрестӥ. Тулыс таӵе сюрес кузя ӝог эмъюрттэт сётӥсь но, тылпу кысӥсь машина но уз вуы. Пожар луиз ке, туж кышкыт тоже самое со сярысь. Ну, милям вот ик мали пожарный водоём вань, закупать каремын. И кык пожарный водомотопомпа вань, вӧчком. Ву бадӟым луэ ке, со мукет гурт дорозь тани вуэ. Татын туж бадӟым ву куддыръя луэ, что вот кышкыт ветлыны, не то что пичи пыжен. Гуляево гуртэ сюрон понна гурт калык пыжен уяса потэ Вало шур кузя. Кышкыт, но мукет сюрес ӧвӧл. Господи, благослови! Отталкиваю вас. Гуляевоын улӥсьёслэн быдэс гуртлы кык пыжзы, татын 70 пала улӥсез. Нош азьвыл гуртазы лавка, нылпи сад но, эмъюрт но, лесничество но вал. Вот здесь у нас было лесничество когда-то. Вот это здание. Было очень много народу. Приезжали школьники на машинах. Занимались лесопосадками. Сейчас всё заброшено. Азьвыл ӵапак лесничество выжез эскере но тупатэ вал. Сейчас никаких организаций не осталось. В связи с этим приходится в этом направлении работать району. А так район не должен был обеспечивать разве? Ну, естественно, должны были, но и не было раньше таких денежных средств. Туэ Гуляево гуртын улӥсьёслы бадӟым шумпотон луоз. Сӥзьыл соослы армейской выж пуктозы. Со выжез интыяны но вань ужъёсты быдэстыны сюрес фондысь 4 миллион манет висъямын ини. Вероника Ваулина, Никита Коркин, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.